Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintijel tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numoros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintijel tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin. Patiav ke si tumenge but šukar, sar si mange vi mange kadala psalmia save hamin i ekspresia le Trajoski lagodeasa savi si dini le Sfânto Duhos tare Devlesko. Akana sam ka o psalmo 12. Vi kadava si ek psalmo hramosardo le Davidostar, taj fal pe ke akana o Davido hramosardea les specialo, kaš te avel bašado, giljado, kaj i harpa, o instrumento savo o Davido kamelas les but. Anda o dikhimos profetiko, kadava psalmo meal kodolencar sar sas maj angle, ke von phenen sar perela o Del pesko plano ande deso pharo. Taj so avela le manušencar save ašile uže anda o Israelo, taj vi andal neamuria. De kana del pe šir o psalmo, si amenge phendo pa o durearimos le Devlestar anda kodea vremea. O Israelo durearela pe le Devlestar, kadea sar avela durearimos le Devlestar vi ande khangeri. O psalmo 1 andar ko psalmo 12 phenel: Av taj ažutisar, Devla, ke žantar le manuš uže, hasaon le manuš devlikane. Kadava rovimos si leske phendo kodolendar save keren rodimos ande Biblia sar o rovimos le Iliasko. Ande kodea ke sas vi o rovimos le Iliasko. Ande ek vremea vo pateas ke ašilo numa vo, o korkoro devlikano ando Israelo. Te žanen ke si lokes te phenas, me ašilem korkoro, me sum o korkoro devlikano. Ta but manuš phenen kadea. Naj orta, ta fal pe ke sa ame kadea impresia atunči kana dikhas trujal amende, taj dikhas kaj ti bezeh. Či patiav ke o rovimos le Davidosko avelas anda sa kodova motivo. Verso 12. Le manuš phenen peske hohavimata ek avreske. Den duma gugles, ta lengi šib si krki. Trebul te prinžanas vi ame ke traisaras ande ek vremea kana o hohavimos si but baro, ta orta, akana, o manuš devlikano trebul te phenel o čačimos. Kadea buti phenel te na phires pe duj riga, o Del či kamel kadea buti, te phiras le hohavimosa. Verso 34. O Del te mudarel sa l ušt hohamne. Kodolen save phenen, sam zurale amare šibasa, ke amare ušt si amencar, kon daštil te avel baro pa amende? O psalmo peravel kodolen save den pe bare. Le kodola save den pe bare, phenena, phenasa so kamasa. O durearimos le Devlestar ande khangeri avel anda kodova barimos. O Iuda phendeas de anglal ke avela ek vremea sar kadea. Ando verseto 16, anda pesko lil vo phenel, von sine save muja bange, save naj čhajle peske bahteasa. Lengo muj sa del pe baro, taj zlevin le manušen anda lengo mištimos. Kodola save dureale le Devlestar, sine save hohamne. Maj dur dikhas so si kodolencar save si le Devleske. O verso 5 andar ko psalmo 12 phenel, anda kodea ke l bibahtale si tala o punro avrengo, anda kodea ke l čore roven akana, phenel o Raj, ušteav taj anav mântuirea kodolenge save aver asan lendar. Či žanav te maj žanena i paramiči, o rub taj le trin bališore. Le anglune duj bališore ašile bi kheresko, ande kodea ke o rub phurdelas taj peradiasas lengo kher. Ta vo našti peradeas o kher le Tritonesko barišoresko, savo kerdea sas jekh zuralo kher. Kadea si ande rig spiritualo. O žungalo nai sar te peravel kodole savo si orta, ande kodea ko Del zureardea la kodoles, saves aver roden te peraven les. Verso 6. Le vorbi le Devleske si uže, jekh rup but užo nakhlo eftavar ande jag. Le žungale hohaven, si len i bugli, nai sar te pateas tut ande lende. Ta l vorbi devlikane si uže, ande kodea trebul te dikhas thaj te meditisaras vaš i vorba devlikani. Tu, Devla, arakhesa le, thaj či mukesa le ando vas kadale njamosko. Or kaj si le žungale, kana l manuš nai orta angla o Del. Kadova verseto phenel pa i situacija ande savi sam ame ades. Kadea buti avela čači, vi atunš kana avela o baro pharimos. Ašunen so phenel o profeto Isaia: Ašunen i vorba devlikani tume, save daran latar. Dikh so phenen tumare phral, save či kamen tume thaj save našaven tume ke san mrle. Te sikavel o Del peski slava, kaš te dikhas i loš. Ta von ašena asaimasko. Isaia kapitolo 66 verso 5. Von ašena asaimasko kana agorisarena pe l vremuria, kana čačes o Del sikavela peski slava. Mai žanen so phendeas o Rai Isuso kana avile te phanden les: Kadava si tumaro časo, thaj i zor le kalimaski. Phenel ando Luka kapitolo 22 verso 53. Sar nakhas ande situacija phare, ta o Del či mukel te avel vareso nasul kodoleske savo si lesko. Numa kana o Del žanel ke perela pe kadea vareso lašo ande lesko trajo, o rilo. Te nakhas vi ka o psalmo 13. Lesa nakhas ande jekh sekciunea but tristo ande lila le psalmoske. Kadea sar mai phendem, katar o psalmo 9 ži ka o 15, dikhas i vremea dukhadi savi avela, o pharimoso baro, thaj le žene save avena atunči. O antikristo, so ašileas lašo ando neamo židovo. Avela jekh vremea bare zumavimatengo. O Davido hramosardeas o psalmo 13 pala jekh eksperienca leski, ta o psalmo si les vi jekh interpretacija akanutni. Sa kadea si les vi jekh interpretacija profetikani, or kronologikani. Azlindoj ži ka o agor la vremeake, pala so i khangeri avela lini pa i phuv. Dičhol pe mišto ke pala o Davido phirelas jekh dušmano, thaj kadava šaj ke sas o Saulo, savo rodelas les, šaj ke hramosardeas les atunči kana sas garado ando părla plainako le Adulmakoski, garado le filisteanendar, save kidinisajle kaš te astaren les. Le truposa ašado, thaj le ilesa dukhado, o Davido rudžil pe kadea le Devleske: Ži kana, Devla, bistresa ma, ži kana našesa mandar? O tono le Davidosko si pesimisto, vo hatjarel ke o Del muklea les thaj ke ašilo korkoro. Si sar kana ašunasa jekh rovimos lungo, anglado ande jekh ilo savo rudžil pe tristo. Ži kana avela ma o ilo pherdo problemi, thaj o ilo dukhado ande sako des? Ži kana vazdela pe muro dušmano anglal mande? O Davido pušel: Sode mai avela kadea? Les ma nai les či jekh zor. O rudžimos mai si les sar i paluni solucija. Verso 3. Dikh, de ma anglal, Devla, muro Del. De lumina mre jakhenge, kaš te na sovav o sovimos le merimasko. O Davido sas ande jekh situacija but phari, kana hramosardeas kadala vorbi. Sas leske kajtide phares ke sas leske dar te sovel kaš te na avel le dušmaja, kana vo sovelas thaj te mudaren les. Ta trebulas te hodinisarel kadea ke vo rudžil pe le Devleste, te arakhel les thaj te del les o šukar sovimo savo trebulas les. Verso 4. Kaš te na phenel muro dušmano: Peradem les, thaj te na fal mišto mre dušmajenge, kana sum te perav. Mišto ke l dušmaja leske sas ke falen mišto te avilino o Davido astardo. Von nas ke lošon, numa ke o Davido sas astardo thaj vi ke perade le Devles. Kadea sas ke hatjarel von. O Davido rugil pe ka leske dushmea te na aresen te asan lestar. Lesko rugimos agorisarela pe but šukar avilindoj les pateimos ande lesko Del. Si čačes jekh šukar psalmo. Verso 5: Me pateau ande tiro lašimos, si ma ilol o šalo anda tiri mântuirea. O Davido či patealas ke si kajtido godeaver kašte na avel ajutime le Devlestar. Žanelas ke numa o Del daštil te salvil les. O Del sa si mântuirea. Ta ande kodea gileaba le Devleske. Verso 6: Gileaba le Devleske, ke kerdeas mange mištimos. Muro amal, ande orisavi situacija avesa, oriso de pharo avela tuke, te žanes ke daštis te gileaba le Devleske. O Del sas lašo manca, taj naj mange pharo te gileaba leske. Ta ano mange ande godi jekhe muršes ande i sudikhani rig savo brš bršendar či dukhalas les anda o Del. Pale jekh vremea dikhleas pe nasvalo kančerostar. Akana pašljol ande pesko than, ta amboldilo ka o Del, te šunela maro programo radio. Si leske but nasul ta jekh amal mrăstar savo dikhlea les, phendeas mange: Lošaresa tut, taj smerisaresa tut, te žasa te dikhes kadale manušes. Dikhesa sar ando maškar jekhe phare zumavimasko, vodel duma pa o Del. Pa so de lašo sas o Del lesa, taj sas les mila lestar, te mântuisardea les. Kana daštisares te slăvis le Devles ande jekh situacija sar kadea, atunč san sar kamel vo te aves. Me pateau ke trebul te mai žau but, ži kana te arăsau ka jekh pozicija kajtide uči. Kadea, ando Psalmo 13, dikhleam so de bizor sas ando Davido, savo si jekh imaginea la bizoraki le Davidoski, savi si jekh imaginea ande i bizor le neamoski le Devleski, andi duh i bari. O Psalmo 14 si ando phanglimos aver psalmencar, mai šeral o Psalmo 12. Kana ando Psalmo 12 sas ame jekh phendimos vaš o rimosarimos andal palune vremurea, le manuš devlikane arăsle te hasaun, meren le devlikane manuš ando maškar le šavengo le manušengă, ba le žungale si len mai bare. I korupcija, o bezix si sar le rai. Saj ke phenena ke kadea si situacija akandunti. Daštiv avi me te phenau, taj ži kana či dikhleam khanč. Te dikhena so avela ando des le bare pharimasko, pateau ke či avena othe, ande kodea ke kodola save si devlikane, kodola save keren o trupo le Kristososko, leski khangeri, či nakhena ande i duh i bari. O Del vi phendeas ke skăpila peske manušen le čeasostar le zumavimasko, savo avela pa jekh sa i lumea, kašte zumavel le manušen pa i phuv. Phenela ande Apocalipsa, capitolo 3, verso 10. I khangeri, kathe dav duma pal čače manuš devlikane, avela lini pa i phuv anglal te avel kadova časo zumavimasko. O Del vi phendeas ke salvila peske manušen le čeasostar savo avela pa sa i lumea, kašte zumavel le manušen la phuveake. I khangeri savi si le čače manuš devlikane, avela lini pa i phuv anglal te avel kadova časo le zumavimasko. O Psalmo 14 sikavela amenge sar rimosaili i lumea anda o bezeh ka o agor le vremurengo. Pateau ke kadova psalmo daštila te avel holado ande trin: o risarimos la lumeako, i holi pa o neamo le Devlesko, o kamimos vas i mântuirea paša o rugimos. Si sa jekh psalmo skurto, ta si jekh psalmo importanto, mai anglal o verseto 1. Verso 1 andar ko Psalmo 14 phenel: O Dilo phenel ande pesko ilo: Naj Del. Čuraile, rimosaile le manuš, keren žungalimata, naj či jekh savo te kerel o mištimos. I vorba židovikani nakhadi kathe sar dilo si Nabal. Šaj ke fal pe tumenge prinžando ando Purano Testamento, dikhas ke si jekh murš savo bušolas Nabalo, savo sas prandime jekhe šukar žuvleasa, saveako anav sas Abigail. Leski istorija si hramosardi ande 1 Samuelo 25. Lesko anav sas pala lesko karakteri. Vo phiradeas pe sar jekh dilo, bigodeako. Si ma jekh amal but godeaver savo žanel but te del duma le manušencar save či patean ando Del. Ande jek des sas ande jek grupo baro, kana jek ateo phendeas: Me chi pateav ke si Del. Le manušes nai les duho, taj kana merel, merel. Sar jek žukel. Kadava manuš sa delas duma maj angle sar jek dilo. Muro amal ažukerdeas te ašel korkoro kadava manuš taj phendea leske: Te hatearav ke chi pateas ando Del. Kana šundeas kadea pale, astardeas po but te sikavel ke nai Del. Muro amal phendea leske: Kamav te pušav tut vareso. I Biblia phenel: O dilo phenel ande pesko ilo nai Del. Avela ke chi dean duma čačes kana phendean ke nai Del, or san dilo? Kamav te žanav vi me savo si o čačimos anda kadala duj butea. Kodova manuš gelotar othal bi te phenel jek vorba: Gogre manuš, žan, glindoj sa so phenel pe pa o universo, ades numa jek dilo daštil te phenel ke nai Del. Kadava universo žal orta maj mišto de sar jek časo, taj nai chi jek časo savo te avel kerdino kadea. Jek časo si kerdo jek manušestar. O universo savo funkcionil kajti de šukar, phenel amenge ke kerdea les varekon. O dilo vi phendeas ande lesko ilo ke nai Del. Taj kana o dilo astarel te dičhol pe ande sčina. Dikhleam ke ando psalmo 10:4-ncar, o psalmišto phenel ke sa l' gândurea le žungaleske si nai Del. Varekon phendeas ke but manuš save si len kerdi fakultatea, si len diploma universitikani, si ateia. Kadea si maj telani situacia le ileski le manušeski. Kadea phenel i vorba le Devleski, kana chi patean ke si Del, san jek dilo. Te aves godeaver nai dosta, te avel tut licence or masterate, or doktorate, pale nai dosta. Akana si tut jek diploma ke agorisardean jek fakultatea, pale nai dosta. Jek kako mrestar but godeaver phenelas mange anglal te žaltar ka o seminari: Te na bistres. Nai jek diploma kerel tu godeaver. So de čačimos phenelas. O psalmišto phenelas: Rimosaile le manuš, keren žungalimata, chi jek chi kerel mištimos. Pateav ke dikhena vi tume ke l' ateia si bare bezehale. Ande lengo traio si jek thuli imoralitatea. Jek amal savo prinžanel mišto o medio le universitariengo phenelas mange varekana: Si but, but ateia ando numero kodolengo save agorisarde jek universitatea, taj save traen ande jek bari imoralitatea. Ba nesave traen ande mel, taj phenav kathe vaš i mel fiziko. Mre gugle, šaj holeona, ta kadea si, žas maj dur ando psalmo 14 verso 2. O Del dikhel but opral pe l' šave le manušenge, te dikhela te avela jek saves, te avel les godi, taj te rodel le Devles. So arakhleas o Del kana dikhleas pe l' manuš? Verso 3. Ta sa hasaile, sa si nište manuš khančeske, nai jek savo te kerel o mištimos. Apostolo Pavelo phenel kadava verseto ande l' Romania 3:12-ncar: Sa gele tar mandar, taj arezle khančeske. Nai jek savo te kerel o mištimos. Kadea si sa l' manuš pa i phuv. Kadea sam vi ame, gugle amal. Me chi sum ateo, ta šaj ke chi tu san, ta le duj sam bezehale. Chi keras o mištimos, ades o manuš rimosailo. Le anglune trin verseturia sikaven amenge so de tele aresel o manuš ande kadava rimosarimos. Jek buti interesanto, i aver versiunea nai numa vaš o Del. Te dikha so phenel maj angle o psalmisto ando psalmo 14 verso 4, 5 vi 6. Hasarde peski godi sa kodola save keren o bezeh. Ta han mre neamos, sar han o manro, taj chi akharen le Devles. Von izdran daratar kana sikavela pe o Del ando maškar le neamosko užo. Asan von ko bibahtalo cirdel zor, ta o Del si kodova savo ažutil les. Pateav ke vi dikhlean so de čorne si ades le političienia maj šeral le bravale. Prinžanav jekh političiano savo nai bravalo, ta chi hasardeas peski dečenca, vo phenel butivar pa leski amal. Von chi žanen khanč pal dukha le čorenge, ta phenen ke den duma ande lengo anav. Von si sar o manuš bravalo, savo mukel te perel le prušuka pa leski skafidi, sinia, ka o čoro te avel čailo. Chi prinžanav chi jekh bravalo anda amare des savo te del le čorenge ande peske bravalimata, anda o hanci savo len les le manuš simplea, si lenge cirde bare impoziturea, te andal kolaver arakhen pe tas ek cinea. So de mišto phenel o Del pa lende, ande kodea ke o Del prinžanel le manušes. Mai dur o psalmisto phenel: Oh, te avela ando o Siono i mântuirea le Izraeloski. Phenel o verso 7. Kadala versete dikhen angle ažukerel pe te avel o des kana ando Siono avela i mântuirea le Izraeloski. Nai sar te hatearen nasul kadava verseto. Oricon phenel ke o Del či mai kerel khanč ando Izraelo, athavel pe tai či prinžanel but le psalmea. Ik manuš kadalestar rodela te nakhel pa kadea buti, ta sar khosela o mui lo šako le ilesko le psalmistosko anda kadava momento savo avela kana o Del thola peski împărăția pe phuv le Izraelosa ando maškar peske kamimasko. Ta kadava si ek evenimento savo o Del kontrolisarel les ta sa kerela pe pala lesko plano. Ame trebul te kandas le Devles te keras sar vo mangel, kaš te lošaras ame anda leske mištimata anda amaro traio. Ašen pe laše vast le Devleske. Amin. Dobre tumen, romale, hai o somnal Del te binekuvintil tumen. Das tumen mui te šunen o kuvânto le Devleskoro andare emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numeros kai si ko monitori. O Del te binekuvintil tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin.